Azul. Tadyant-nneɣ n wass-a isem-is Ttaṛ n umasiḥi. Deg waggur n dujenber n 1943, ufiɣ-d iman-iw deg yiwen n lḥebs d ameqqran, ɛeddan yakan 9 n yiseggasen. Lliɣ ḍeɛfeɣ aṭas, am win yessexlaɛen, tafekka-inu tneggi. Mi d-teḥḍer tmeɣra-nni n Nwal, yessawel-iyi-d yiwen ufesyan. Mi wwḍeɣ ɣur-s, ufiɣ-t yeqqim ɣer ṭṭabla akken ad yečč. Yesbedd-iyi akken qqaren garde à vous, armi i yekfa imensi-ines. Iɛetteb-iyi aṭas mi lliɣ d amasiḥi, yerna ttbeccireɣ Linǧil i yimeddukal-iw, i wid akk yellan din. Ar taggara, wwin-as-d lqahwa akked kra n teḥlawatin. Dɣa imuqel-iyi-d, yenna-yi-d: "Tameṭṭut-ik tessen ad texdem tiḥlawatin." Mi yi-d-iwala ur fhimeɣ ara, yebda yessefham-iyi-d: "Yal aggur, tameṭṭut-ik tettceggiɛ-ak-d tiḥlawatin, yerna lhant aṭas." Akka, tawacult-iw tella di lixṣaṣ. Tameṭṭut-iw tḥeggef iman-is i wakken ad yi-d-tceggeɛ ayen ara ččeɣ nekk. Argaz-agi yečča amur n warraw-iw. Nniɣ-as: "Kečč d argaz yettɣiḍen, nekk d amerkanti, axaṭer isellek-iyi Lmasiḥ s idammen-is." Mi d-yesla imeslayen-agi, yerfa aṭas, yenna-yi-d: "Ruḥ ad truḥeḍ akkin." Mi yekfa ṭṭrad, nudaɣ armi i t-ufiɣ. Ufiɣ belli aṭas n wid yellan d ifesyanen di lweqt-nni mmuten. D acu kan, netta seg wid iselken, yeffer iman-is. Kra n yiseggasen ar zdat, myagreɣ yid-s. Ruḥeɣ ẓureɣ-t-id nekk d wemdakkel-iw. Ur yecfi ara fell-i, dɣa nekk nniɣ-as uṭṭun-inu asmi lliɣ di lḥebs, 9655. Nniɣ-as daɣen: "Tecfiḍ ɣef Nwal n 1943?" Dɣa din yebda yettergigi, tekcem-it tugdi netta akked tmeṭṭut-is. Yenna-yi-d: "Ɛni truḥeḍ-d ad terreḍ ttaṛ?" Nekk nniɣ-as: "Akka, ih." Dɣa ldiɣ-d aqrab-iw, ddmeɣ-d kra n teḥlawatin i d-texdem tmeṭṭut-iw. Ssutreɣ i tmeṭṭut-is ad d-texdem lqahwa. Neqqim ɣer ṭṭabla di rebɛa yid-neɣ. Imir-nni kan, yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen, yessuter-iyi-d ssmaḥ. Aseggas mbeɛd, netta d tmeṭṭut-is qeblen Lmasiḥ di tudert-nsen. Amceggeɛ Bulus di tebrat-is i wat Kulus, yenna: "Kenwi yellan temmutem s ddnubat-nwen, Yasuɛ Lmasiḥ yerra-yawen-d tudert yid-s. S ṛṛeḥma-s isemmeḥ-aɣ ddnubat-nneɣ." Imi Yasuɛ Lmasiḥ isemmeḥ-aɣ, ilaq ula d nekni ad nsemmeḥ i wid i ɣ-iḍelmen.